Fitshop. Tuntud ja turvaline. Tallinna esindaja ja treeneriks Mare Kalmus ja on möödud Euroopa meistrivõistlustel saavutanud juunioride pronksi Body Fitnessi 2010. aastal. Aitäh, vabaseks selja taga! Veerand pöörad paremale, vabas siis teise pöörad. Aitäh ja näo kohtunike poole ja vabas siis eestel. Aitäh, vaba siis selja taga. Aitäh, te Ellen Varik. Esindab spordiklubi Reval Sport, treeneriks on Ott ja Natalia Kiirikas ja Lõuna-Eesti karikavõistluse absoluutne Kiiri Fitnessi parim naisterahvas nädal tagasi. Vaba siis eest. Aitäh, Veera pööret paremale. Aitäh, vaba seis, seljad. Aitäh, vaba seis teisel pool külje pealt. Mina oleks seeru võistlemmel 29. Ja Reval Sport Spordi klubi ja treener Natalia Nazarenko Kivikas ja Eesti karika võistluste parim Eesti meister 2013 Kiiri Fitnessis. Aitäh, Veerand pööret ja vaba seis seljaga kohtunike poole. Aitäh, pööret paremale, vaba seis teisel kohtunikele. Aitäh, vaba seis selja taga. Aitäh, Veerand pööret paremale ja vaba seis teisel kohtunikele. Kristiina Aleksejeva on Bikini Fitnessi absoluutne võitja. Tallinna lahtiste meistrivõistluste absoluutse parim. No treeneril on täna siiras hea meel. Kristjan, millega sa siis täna hakkame said mul siis? Võitsin loomulikult enda kategooria, klassikane kulturism, edasi jõudnud kuni 1,75 m. Ja seal sa võitsin ise ennast põhimõtteliselt? Ma võitsin ise ennast, aga see ongi lihti peale kõige raskem. Ja tulin siis Reval Cupi absoluutseks võitjaks meestes. No see on ka väikest viisi, ütleme, sinu unistuste täitumine vist. Nagu paha ei ole, jah, mingi võistlus üldvõitjaks tulla, noh. Ühe punktiline võit oli täna, tead seda? Ma kuulsin, jah.
Aga võite on võit. Mul on need ühepunktised võite ja kaotused on oma elus palju ja ütlen ausalt, et ka pärast keegi ei mäleta, kas sa võitsid ühe punktiga või 5-0, nii et ma arvan, et võitjad üle kohut ei mõisteta. Kirp pakkus väga hästi konkurenti mulle. Ja selles mõttes, aga nüüd kaks nädalat on jäänud Eesti karika võistlusteni, ega tegelikult ma kujutan ette, et parim juunior võiks ju seal ka absoluutis meestega nagu kokku minna, et mis ise nüüd kahe nädalaga arvad, et saab ära teha veel? Üritame natuke alla ikkagi, et ta ei kujemaks saada. Pilt ei ma ei kujemaks saada. Aga ma kuulsin, et ma sain ühe punkti kand kirbult, no siis tuleb kaalust alla võtta. Ja no kindlasti sinu plussid on ikkagi proportsioonid, ütleme niimoodi, on vaieldamatult ja kui teravus järgi tuleb, mida annab ka kahe nädalaga teha, ma usun, et see on täitsa reaalne prognoos. Nii, aga selliste emotsioonidega me lõpetame ka siit Reval 6. Reval Cupilt ja kindlasti ma usun, et see on viimaseks Reval Cupiks, et ma leian ka järgmine aasta seda energiat, et seda asja siin vedada. Ja vaatamata väikeste lapsudele, mis iga võistlusjuurdega käivad, ma arvan, et kokkuvõttes tegelikult sujus asi päris õlitatult, nii et jäge kuulmiseni, vaadake Fitness TV-d ja olge kohal juba Eesti karika võistlustel 26. aprillil. Tegija alustab treeningud Fitshopist. Meil on lai valik toidulisandeid, spordirõivaid ja treeningvarustus. Lisaks professionaalne treening ja toitumisalane nõu otse koolitatud müüjalt. Fitshop, tuntud ja turvaline.